Tsawra nu wa ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga. Dum re buga hkalup hpung de seng ai shana ra lam ni hpe e shana mat wa na re. Nhtoi 14 shata ma 2, 2021, laban nhtoi buga hpung a online nawku lamang shawoi na hte maren ni jahpawt hkying 9 aten hta nga na, buga hpung masha ni yawng tinang dum nta kaw na aten langai hta nawku daw jau hta rau sha shang lawm ga. Nawku daw jau ngut ai hte e ma ni hpe sharin achyin ai lam hta mung, anhte kashu kasha ni shang lawm lu na matu hkyen lajang ya ai hte e, garan da ya sai hpung jawng sharin matsun laika buk hpe jai lang let mung, anhte kashu kasha ni hpe mungga lam hta sharin achyin ga. Dai ni anhte mungdan kata hta byin nga ai masa hta hkan na e, dai ni anhte internet lanyan mat ai, yak mat ai, ten ni hta e, dai ni anhte buga ni mung online nawku daw jau lamang galaw nga ai lam hta anhte shawoi jai lang ai ndai Facebook laika man hte e, YouTube laika man ni hta e, laban nhtoi jahpawt hkying 9 aten du jang, lama na ndai nawku daw jau lam ni n lu lung wa ai rai yang mung, anhte dinghku shagu hta e, tinang hpe garan da ya sai program hpe jai lang let e, anhte kanu kawa, kaji kawoi ni nan woi awn let e, nawku daw jau mahkyen hpe e, woi awn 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 tu mung yawng hpe shana lachyim mayu hku re. Dum re buga hkalup hpung a hpung de ai 50 ning hpring ja Jubli labau laika buk hpe e anhte dip shapraw lu sai hte maren, hpung masha htinggaw ni hpang de e garan dat ya sai hku re, anhte lawk hpawn ni garan kachyan ya ai kata kaw e anhte jawm hkam la ga. Dai ni anhte Myen mungdan kata hta byin nga ai mung masa mayak manghkang a matu mung, anhte KBC ginjaw kaw na matsun ai hte maren e, tinang htap htuk manu ai aten ni hpe e jahtuk la let e, lani mi masum lang, jahpawt hkying 6 shani ka-ang hkying 12, shana de hkying 6 zawn rai na e, akyu ja ja hpyi ai lam hpe galaw ga. Dai ni tara rap ra lam a matu shang lawm ai lam ni hta mung, anhte buga hpung masha ni mung si mani ai ladat hte e shang lawm n-gun jaw ga. Dai ni anhte mungkan hta byin ai COVID-19 dai ni n hkoi n mat n zim shi ai kata hta e, dai ni anhte mungdan kata kaw ning rai mung masa yak hkak ai lam pru wa ten hta e, anhte makau grup yin daw ndai ana zingli gade bra nga sai hpe anhte n lu chye lu ga re. Anhte langai hpra ahkang kaja lam hpe jawm jahkum tsup ga. Hkan sa mai ai tara ni hpe e, galoi mung hkan nang hkan sa ga, masha law ai htat ai de pru hkawm ai ten hta rai timung, n-gup magap ni hpe e jai lang ai, lata kashin shaja ai, hkyen ni jai lang ai zawn re hkan sa ra tara ni hpe jawm hkan nang hkan sa let e, langai hpra ahkang kaja lam hpe jahkum tsup let e, anhte langai hpra a matu, buga hpung a matu, myu mungdan shawng lam a matu mung kyu hpyi lam hta n-gun shaja ga. Karai Kasang kaw na bawsi makaw maga chyeju yawng a ntsa hkam la lu u ga law. Chyeju kaba sai.